lagip ti napalabas. Hello manan papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan Abrando. Ngamsakbay ti surat ni pagayam tayo Abrando, makablaawan payman da Ma'am Diling Rivera kani Ma'am Nida Florendo. Kastamatan ni Noli kani Marites, kablaaw manipod kani pagayam tayo a Jenny. Makablaawan met ti pamilya Gayo kan pamilya Sugitan dita anduyan Tubao La Union, kastamatan iti Patras family dita Cabanatuan Nueva Ecija. Hello kada Manong Roger kani Manang Eileen, kastamatan kadagiti anak da nang nangruna kani Sylvester alias Bestre. Kumusta kayon? Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manen amin nga awan ti malabsan. Thank you iti kanayon nga ingkay panagdangdangag kadagiti drama tayo. Bueno papagayam, intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Brando. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met amay drama to'y surat ko, kidawak ngaylingad na kumalatan iti nagan Abrando. Tubuak ti probinsya ti Benguet. Naawisakmat ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y padas ko. Dua kamilaang ngagkabsat. 18 titawan ko idinagsina dagiti dadakkalmi. 15 mat idi ni ading ko. Agingga anadamag mi nga agpadan nga adda kadandan na dagiti dadakkalmi. Manipod idi, awan metten pulos suporta anaawat mi manipod kadakwada. Nabati kami nga rod nga agkabsat iti puder da lolo kan lola. Kat ijay ko anakita no kasano tirigat da amang isakad iti panagbiag mi. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Anya nga tanong sardengak pala nga giskwela, lola? Ay saan aapok? Sayang met no agsardeng ka nga agiskwela. Masapol ang makalpas ka. Iti kasta addan tumot maipagpanakkel mo. Bay andak pala nga agtrabaho, lola. Iti kasta, makatulong akmat dito'y balay. Saan nga rod ang mabalin? Saan abali taaddamat ti pensyon ko? Kabailan da kayo apagadalan nga agkapsat, apok. Tinapatag, makagraduar kayo kan ating mo. Maawatan kayo, lola. Gamjak mo't ket amakita amarigrigatan kayo kin ni lolo. Ay narigrigat mo't laeng ano saan kayo amakaadal, apo. Kastoy langan, lola. Ni Cindy pa lang tagtuloy nga ag-eskwela. Inton makagraduar ni Cindy, siyak tumot ang tag-eskwela. Iti kasta, saan adoble ti gastos? Sigurado ka? Wan, lola. Sige, ngamnay. Saan nga agnanayon nga agsardeng ka, Siguradom laeng nga inton agraduar ni ading mo. Si kantumet ti agiskwela. Wan, lola. Promise. Ay, kaasimay dagita puko tabakay. Kasalumot nga may. Basta imbati latan dagiti datakkel da. Ay, wan nga rod No maminsan, kasladyak pa'y laeng maawatan. No apay nga inarabid dati kasjay. Awan konsensyada. Kaslada mo din ayop iti kasjay nga inaramid da. Basta imbati dalatan kadata dagiti anak da. Di daman laeng mo't nagpakada pulos. Mala, bay amon elmo. Inton kuan ag high blood kamanditan adi na oras. Sino ba't nga maintisan nga high blood iti kasto a sitwasyon? Ubing pa'y dabrando kin sinte, tapno mapalasan dati kastoy. Maawatak tirik nam lakay. Angem kas itinakunak itayan. Pagkalmaem laeng kumatirik nam. Narigatan, ang mga nungumato manen ti daram. Saan abali taadda tapaymot ang mga sikaso kadagiti apuko ta. Ay, una yan abiyag. Kabayatan anapig sa tapay.
Ay katdatan ti mangipaay iti saan ipaay ti anak ta panangasikaso kadagiti apo ko ta. Wen ba't kidi Husto kay ti dayta bakit? Aging gakabalan ta pa'y tagtrabaho. Ipaay ta ti obligasyon asan ipaay dagiti naganak da. Simbangpet kamot gaya man apo. Wan, Lola? Mala, aginana ka pa'y tani. Makitak akasla na bambanog ka. Okay lang, Lola. May ruwamak mo tan. Kaya't mo ka ta itimplaan ka iti kapem. Madamdaman to, Lola. Ayun gayam. Nagsweldo kami. Atoy, Lola. Naimbaglaan nga inayon nyo iti gatang nyo iti bagas. Kanda dumapay ang masapsapol iti balay. Ay saan? Kwartam day ta apo. Iso nga idulin mo. Agurnong ka. Iti kasta, addan to usaram inton ituloy mo ti agiskwela. Agurnungak to ka di, Lola. Ngamno ita. Awatin nyo pa'y laang daytoy. Amok nga adda kasapulan nyo dayto akwarta. Igatang nyo kadagiti masapsapol iti balay, Lola. Saanen kunakmet. Idulin mo kit di day ta akwarta. Awatin nyo kit din, Lola. Di kay madanagan. Tagurnungak tumat lang. Talaga ngamin iranta dayto akwarta para dito balay. Isong awatin yun. Ay na, talaga nasaya at ipanagpuspusum apo. Sapay la kumatad at dapay abindisyonan na ka ti Diyos. Gapoy ti kasta kinasayaat mo, branto apo. Awan anyaman na, Lola. Ikarik at tulungan kayo. Aging ga iti kabaila. At to'y talawans mo, sindi ading ko. Ay, wow! Thank you, Manong. Igad mo tagad, Alwan. Laglagi bang kumakanayon asika tinamnama ti pamilya tayo. Wen, Manong. Danag mun aya. Talagamat nga igagaad ko ti agadal. Sige, tamapanakon. Sige, agan anad ka ading ko. Wen, Manong. Kat ulitak manan ti agyaman kang ka, Manong Brando. Bye! Lolo! Lola! Lukatan nyo diri daw! Lolo! Manong Brando! Lukatan diri daw! Oy! Ni Cindy tayo siya. Manong Brando! Lukatan diri daw kunak! Wan, mabit lang. Oo na yan. Good morning, big brother. Nabartag ka man A little bit only, big brother. Ay unay kan. Saanan nasaya ti kastangar aramidam Cindy. Masansan mo tanti panagawid mo iti kasto nga oras. Saan lang na ita? Kanayon ka pa nabartag. Sorry, Manong. Sige mapana ko niti silid ko. Kaya't kuntiagina na. Na, Cindy! Mabit lang! Kasarsarita ka pa lang! Di nakbasta panawan ditoy! Cindy! Adto yun ti kapem lakay. Agyaman bakit? Kaya't mo, taipalamanan ka iti tinapay. Padamdaman tang. Dahito pailaan kape. Amangan gamin no jak tumanin makapangan iti na po inton madamdama no mga anak iti tinapay. Wan mo't kit di uray siya, nagkape aklaang mo't itay. Ewan gayam. Kaslad na dingding ka nga tok-tok-tok itay parbangon. Ay kat adda talaga lakay. Sino nga iday jay? Ay kat asino pa'y kumangay. Ni Cindy nabarbartek manen anagawid. Ay una yan. Kanayon mo't lakit din nakasta. Bagbagam tuman di apo ko tabakay. Bimababa yan nga artag. Ay namin anon binagbaga aklakay. Gam talaga anatangken ti ulo na.
Awan ti dengdenggan na. Naimbag paikid din ni Brandaw. Tasaan nga umin-inom iti arak. Naku nampay lakay. No asino pa'y ti lalaki, iso pa'y ti responsable. Jay matan babae ti. Ay na. No asino mo't ati malalaan na. Asino pa'y kumangay. Imala kadagiti dadakkel da asubra ti kinatangken ti ulo da. Ay, una yan. Ang oray no kasta. Di talat ko mamauma amang bagbaga kinisindi bakay. Oray kas dyan natangken ti ulo na. Apo talat taray dyan. Jakmat kayat nga dadakas sa mapasamakin ko na no bilang lang. Ala, bay am ta kasaritak tumanen je apo ko ta, intun madamdama lakay. Apay akas ta tilangam apo. Adda ka di parikot. Madanaganak nga rod, Lola. Iti anya apo. Masikugak samot din. Anya, masikog ka kunam sinde. Jack pa'y matkit di masigurado Ngam, dua abulan nga minin ajak nagbinulan. Ay, Diyos ko, no bilang tamasikog ka, kasanon nga iti panagadal mo, apo. Ay, day tamat nga rod ti may sa apang panunutak. Numabalbalin, Jack kumakayat ti agsardeng agiskwela. Anya ngay nga tatirumbang aramidak, Lola. Tinasaya at gumatang ka iti pregnancy test. Wano saan kuyugan kalaangan amapan iti doktor. Iti kasta, maamuan tanupod no amasikog ka, apo. Adda planok, Lola. Plano iti anya, sindi apo. Itiin inawak Ha? Tangay Jack mat amo no asino ti amana. Kanjak kayat ti agsardeng agiskwela. Nasaysaya at salaang. Ay saan, apok? Agbutang ka kumamot iti Diyos. Dakkel abasol kan kwa na ti kasta pang panunutam. Napananti konsensyam si kasindi. Ay, Manong. Jak laing paggarop ang maaramid mo gayam ti kasta. Manong. Awan basol ti ubing ading ko. Iso pa nga asim. Tadi ka kumamat agpanunot iti kasta. Husto ni manong mo, apo. Asino ti ama ti ubing? Kahit ko makasarita. Di mat imbaga kon ajak am-am mo. Naam-amok laang iti may sa abar. Jack pa'y kit din malagip ti rupa na. Anya? Day tatipod no, Manong. Kun may sa, naminsan laang mat nga da napasamak kada kami. Manipod idi, Jack mat na nakit-kita apulos. Ay, unay kan, apo. Ala, bayamon. At daditan dayta. Basta'y pasngay mo ti ubing. Di ka agdanag. Tasaan kayon to abay-bayan. Pagtitinulungan tayo ti gastusang nga aganak ading ko. Sa dino ti papanam sindi. Nakasukat ka man. Rumwarak, Manong. Sa dino nga ti papanam kunak. Adala ang sarakak a tao. Agawidak matla ang adagos. Sige. Ang di ka manin agparabii Amumot nga da trabaho kinton madamdama. Wen, sige ta mapanakon. Iti kasta makasubliak matla ang adagos. Rabiin, ngam aging gaita. Awan pa'y laang jay kapsat mo, Brando. Wan nga rod, Lola. Ala, iyag mo ni Kevin, ta siya akong timang paturog kan kwa na. Ingkamot agrubuatan, ang mga numaladaw ka iti trabahom. Sige man nga rod, Lola. Atoy. Umay kan apo kwan, tabapan agtrabaho ni Tito Dadem. Ay na, kasla maawatan na matimbag akapok. Wan nga rod, Lola. Agkatawa matilo ko. Mala, ingka agrubuatan na apok. Iti kasta, saan ka amala daw iti trabahom.
Da kamin kinilulom ti makaam mo ang mga awir kin ni Kevin. Oy, Cindy, asino man ang lalaki anang itulod kan ka? Ni Aris, dagulit mat ngamin. Iso nga inaklun kun Kayat mo asawan, nobyo mo dayi nga aris? Katuan. Apay, ada ka di parikot, Arlene? Ay, unay kan friend. Talaga ka di nga aging gaita. Kat saan ka pailaang anadidikira? Intun kwan, masikog kan tumanon. Di ka kadiagdanag, tasaanan ang maulit, friend. Ngamin, agan-an nada kon. Cindy, O sige ha, panawan kan ditoy. Bye! sa dino ti papanam, Cindy? Saan ka kadimanin asumrak? Saan, friend? Masadutak. Mapanak itisigod at ang bayan tayo. Urayan kayo laangan ni Jai. Una yung tigayam ko. Awanan, nabaybayan nan ti panagadal na. Ad-adumat ngaminan ti panawon na iti dayjay nga aris. Sapay adik dayjay a tao. Sigurado nga aginumdaman nil ijay. Ni Sir dayjay tinasayaat. Umunagak matin iti classroom. Narigatan. Amangan numaladawak pa iti klase na. Sapay naka-istrikto day ta ang maestro. Ne, apa yan? Agim impaki ka mo't Cindy. Sa dino ti papanam. Pumanaw ako dito'y balay, manong. Anya, pumanaw ka kunam. Wan, Na, ta sa dino ko mati papanam. sumurot ako ni Tinobyok. Ket, kasanundanak mo. Awan anak ko, manong Brando. Anya, Si kalaang matinang pilit kanyak tapno ipasngay ko day ta nga ubing. Isu asi ka nga ruti mga iwan kang kwana. Cindy. Saan na bali Taadamat dalolo kin ni Lola. Isu dati agbalin akatulungam amang padakkel kin ni Kevin, manong. Ket, kasanun ti panagadal mo. Pasensya kan, manong. Ngam masaduta ko nga giskwela. Anya, kasta ka dilakta na din ko. Kasanumat tan dagiti rigat kin sakripisyok. Ayat kulaang amapaadal ka. Sorry, no jak na tungpal tiing karik kang kaidi nga igaad ko ti agadal. No kayat mo, si kalatan ti agtuloy nga agadal. Iti kasta, saan mo't amapa ay dalolo kan lola amaaddan iti profesional nga apo ko. Talaga ka ding awanin na ba't ba nga ti akonsensyam, Cindy? Hay na, agdrama ka man ako na akon, manong. Sige tani, ururayin na ko ni Aris Ijerwar. Sorry talaga, katsapay la kumata mapakawan nak, manong Brando. Sige, mapanakon. Aging gaita, kasladyak payla ang mamati. Ama aramid gayam ni Cindy iti mang panaw kada tayo. Nang runa unay iti anak na. Wan nga rod, Lola. Kat anya nga iti planom ita, apo. Diyak pa mo, Lola. Ang may salaang ti sigurado. Anya dayta, Brando, apo. Aramidag amin akabaulak. Tapno mapadakkel ko anang sayaat ni Kevin. Ipariknakken ko ano ti pamatag ti may nga inakan ama. Asaan ama ipaay ti mismong ama kan inana. Dayawan ka iti dayta apangadeng mo, apo. Talaga ang nakasaysaya at kaatao. Masyanak lang amin iti ubing, Lola. Awan basol ken ammo na iti mapaspasamak. Husto ka, apo. Kat ikarik asuportaran da ka iti amin a planom. Tulungan da ka amang padakkel kin ni Kevin. Kabayatan nga adda kami pay iti da ito'y abiyag. Ba nagapagyamanak unay, Lola? Saan ka ngagmay-may sapo? Laglagi pom kumaakanayon nga adda kami laeng dito'y kinilulom ang nakasuporta iti amin a plano. Amom bakart. Oray kas di pinanawan ni Cindy ti anak na. Makunak at talaga anagasat latamot nga ubing ni Kevin. Tapay mo't anak ko namti kasta lakay. Wan tada tito dadi na anak kasagana amang isakripisyo iti amin para kenkwana. Ayun, punod ay talakay. Naimbaglaangan nga agpaysua taadda ni Brando. No awan laeng, ay jak amon no anya tinagbambanagan ni Kevin.
Kumusta mga ta ni Cindy? Talo at awan mo tinapalabas manipod pinanawan da tayo. Awan nga ta damag ni Brando may papanitikapsat na. Di na kanumat nga rudan makontak ni Cindy. Tinaudi kano at ex na. Nagpakada kano amapan ije balasiw taaw. Kadwa na tinubyo na. Manipod ide, di na kanon makontak. Agraman ti Facebook account na, di na kano masapulan. Sapay lakumaa, tada itinasaya at akasasahar di apo ko tabakit. Sapay la ko mga rod takas talakay. Kang runaan iti amin. Sapay la kumata dumteng to ti aldaw. Ama amiris na dagiti saan anasayaat nga inararamid na. Husto ka bakit? Saan lang nga dayta? Sapay lakuma, tenton makaamires. Agawid mo tan dito'y balay. Iti kasta, agdi din na tayo pa'y sakbay nga ipulang ta, tibulod ta abiyag bakit. Kaasi ti Diyos, napigsapay met dalolo kan lola, ket isuda ti katulungak amangay aywan iti kaanakak. Agad-adal met daytoyen iti grade 1, nalailo ken natulnog nga ubing ni Kevin. Saan laeng adayta, nasirib pay iti pagadalan, adu ti maaw-awat na nga award. Ni met Cindy awanen, naminpinsan da kamin alinipat, ngem uray no kasta, kanayon kulat tamat nga ikarkararag, asapay lakuma, tadumteng tuti aldaw nga agawid, iti kasta ket mayam amok matkenkwana ni Kevin. Aging galangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Brando. Ken ka pagayam Brando, dayawen ka iti sakripisyo nga inaramid mo para iti pamilyam. Manipod iti panangtulong mo kada lolo kan lolam, kastamatan iti kabsat mo nga agingga iti kaanakam. Impakitam ti pudno akay papanan ti pammatag, ngem di mo kumamat liplipatan ti bagim, kabayatan nga ay aywanam ti sabali a tao. Awan basol mo iti inaramid ti kabsat mo, ngamin inaramid mo mat amin akabaalam tapno matulungam daytoy. Itultuloy mo nga rod ti agbalin anasayaat, kang runaan iti kaanakam. Ngam di mo kumamat liplipatan dagiti arapaap mo para iti mismo abagim. Mamatiak nga inton dumakkel ti kaanakam, maawatan nanto amin arigat ken sakripisyom para kenkwana. Ket masiguradok ngagbalin to a proud ken ka. Agbalin ka nga rod anatibker, managayat ken managpakawan. Amin dagita ket addan to supapak na iti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Brando, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.